Imana ishimwe n'akanyamuneza rero uyu munsi jewe simvuga amajambo menshi ndahejeje no mu mwanya wa kugenda twasura tuvuge twiryohere abana baratashe mugana ngo mbwira abana bose n'abana ba Tanzania twabateguriye ifanta yabo ntibave batomoka ntibave batomoka. Kwa hiyo watoto wote wa Tanzania, wanafunzi ambao wamefanya laiki, kila mmoja na soda yake 5,000 za Kitanzania. Barindire gatoyi. Kwa hiyo watasubiri wapewe soda yao 5,000 kubera ejo nibo bazodusubirira, kwa sababu kesho ijayo watachukua nafasi yetu. Urumva rero nukubamenyereza babonanye n'abarundi mu myaka 10-20 nibo zotwara bajya barundi mwabonye bazora bakuru abatanzania mwabonye abana nibo zotwara intara. Tunawapa 5,000 hiyo kama mtaji, kwa sababu baada ya miaka 10 nyinyi ndio mtakuwa mkiongoza mikoa yetu. Natwe zatwagiye ijuru na sisi tutakuwa tumeenda mbinguni salama. Mugabe gikuru n'ugutegura ejo ibihugu byacu, lakini zaidi ni kuandaa nchi yetu ijayo. Ibihugu byacu bibe byiza bitwagwa n'abana bateguwe n'ababatanguriye, nchi ikiongozwa na vijana ambao wameandaliwa na vijana wakiwa safi. Imana leo ihezagire na Tanzania urakoze. Mungu abariki Tanzania, Mungu ibariki Burundi. Asante. Banyakubahwa mwese muri hano batumire bahire tugira amahoro. Tubahaye ikaze hano ku cicaro c'ubuserukizi bwo Burundi mu ntara ya Kigoma, kugira ngo uno musi leta y'u Burundi yashimye yuko ariho inyubakwa y'ibiro by'ubuserukizi bw'igihugu cy'u Burundi ngaho Kigoma yugururwa icese. Turabakengurukiye ko mwitavye ubutumire bwacu. Twagira rero mu mwanya dusabe uwaje aserukira umushikiranganje mu byajejwe harimwo imigenderanire n'ibindi bihugu, kugira ngo aje kutwugururira ino nyubako. Muri make ibiza gukorerwa hano ni ibi bikurikira. Kwa ufupi ratiba iko ifuatavyo. Ubwa mbere hariho gucacura igitambara cerekana yuko hano inzu nyubakwa zuguruwe. Kwanza kutakuwa na kukata utepe kuonesha ishara ya ufunguzi. Ico gitambara ubwa mbere nico ku muryango mukuru, hanyuma tugende rero ku gitambara cyo ku muryango w'inyubako. Utepe wa kwanza utakuwa kwenye lango, utepe wa pili kwenye mlango. Imbere yuko igitambara kigegenwa, tubanza kwishira mu maboko y'Imana. Kabla ya shughuli yote lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Hanyuma mu nyuma rero bamaze kutwugururira iyo nyubakwa, turaza kwigendura, hanyuma twereke mwebwe mwaje muserukira igihugu hamwe nabo mwagendanye, tubereke ukuntu izi nzu zisikuwe. Baada ya kukata utepe tutawatembeza kwenye nyumba, muangalie uzuri wake na namna na kufanya kazi. Tunaza kubasaba yuko muza gusiga icemezo cy'uko iyi nyubakwa mwayuguruye. Baada ya hapo tutahitaji alama ya uwepo wenu katika ofisi hii. Nagira nsabe yakubahwa Nyamabanga Ntayegayezwa mu bushikiranganje mu byo bujejwe harimo imigenderanire y'u Burundi n'ibindi bihugu, muri kumwe n'abandi bubahwa ngaho muze kutwugururira izo nyubako. Makofi tafadhali.
Tumwombe Mwenyezi Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante. Asante kwa sababu muda huu na saa hii ulielewa ya kwamba tutakuwa mahali hapa ili tuwezi kufanya shughuli hii ya kuweza kuzindua jengo letu. Asante kwa wageni wote uliowawezesha kufika mahali hapa. Tunasema asante kwa nchi zote mbili kukusanyika kwa kufanya hili jambo nzuri. Amani yako ikatawala. Afla yote tunaiweka mikononi mwako. Kile kitachoendelea mahali hapa kilete utukufu kwako. Asante kwa makubaliano yetu, asante kwa umoja, asante kwa ushirikiano. Tuombe uongozi wa Roho Mtakatifu ukaendelee kutushika katika kila tendo na jambo. Asante kwa wageni kutoka Burundi, asante kwa Tanzania kupokea wageni wetu. Amani tunaiomba idumu na ushirikiano katika pendo la Yesu. Sote tuseme amen. Asante sana. Kwa mserukira ya Kongo hano muri Kigoma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma na Balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hano niho mserukira Burundi arangurira imirimo ya misi yose. Hii ndio ofisi ya kila siku na eneo la kazi la kila siku la Balozi wa Burundi. Ni umunezero rero kuri twebwe kugira ngo nyakubahwa nyamabanga mutwugururire mugaragaro muduhe uburenganzira bwo gukorera muri ibi kudusinyira. Kwa hiyo tukombe Katibu Mkuu ufungue rasmi kitabu cha kikazi kama ishara ya ufunguzi rasmi na kutupa ruhusa ya kuanza kufanyia kazi kwenye ofisi hii. Imbere yo gusinya nagira ntangure kubakeza. Awali ya yote ni wapongeze kwa muserukizi w'u Burundi hano mu ntara ya Kigoma, Mheshimiwa Balozi Kigoma, nyakubahwa Burumatari w'intara ya Kigoma, nyakubahwa userukira igihugu ca Kongo hano muri ntara ya Kigoma, banyakubahwa mwese muri hano. Nukuri ivyo duhejeje kubona ni ivy'iteka, iteka ku gihugu cacu c'u Burundi, iteka no ku gihugu kibanyi kandi dufitanye imigenderanire myiza igihugu ca Tanzania. Uyu munsi turabibonye ku mugaragaro aho mwadutumiye kugurura inyubakwa nziza cane, inyubakwa yubatswe n'uburyo butanzwe na leta y'u Burundi. Uyu munsi mukaba mwatumiye inshuti n'abagenzi kugira ngo bose babone icicaro cyanyu. Niteka rero turabakeje tubasabira kuroranirwa muri kino kibanza, tubasabira ibikorwa byiza
bihesha iteka n'izina ryiza igihugu cyacu cy'u Burundi. Rero nk'uko mubidusabye twagira twandike ubwa mbere muri kino gitabo tubamenyesha yuko muronse uburenganzira bwo gukorera muri zino nyubakwa nziza mwubatse. Murakoze. Katibu mkuu amepongeza kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Waliwatuma ujenzi wa ofisi mpya na kweli wameijenga kwa kiwango kile cha kimataifa, kwa sababu Wizara ya Mambo ya Nje inahusika na mataifa. Kwa hiyo hawakujenga kienyeji, walijenga kweli kimataifa. Na baada ya komenti hizo amesema basi kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na ushirikiano wa kimataifa au upande wa nchi ya Burundi anatoa ruhusa rasmi ya kuanza kazi kwa ubalozi wa Burundi Kigoma kuanza kufanya kazi katika ofisi hii mpya. Nkuko muheje kubibona duhejeje kugurura ku mugaragaro inyubako nziza y'igihugu cy'u Burundi hano mu gisagara ca Kigoma. Ni nyubakwa yubatswe na leta y'u Burundi hano mu gisagara ca Kigoma. Hanyuma ni nyubakwa izokorerwamwo n'abaserukizi b'u Burundi muri iki gisagara, kuvuga abo muri Consulat General du Burundi à Kigoma. Hanyuma mwabonye yuko ari inyubakwa zibiri, hariho inyubakwa zigenewe ibiro, hanyuma hakaba n'inyubakwa zigenewe uburaro. Ni ikintu ciza cyane ku gihugu cyacu cy'u Burundi, ndetse ni ikintu ciza cyane ku gihugu cya Tanzania, kuko ni ikimenyetso cy'uko imigenderanire y'u Burundi na Tanzania yifashe neza. Mu Kirundi bavuga bati giraho wuba wubahwe. Mu minsi iheze twahora mu nzu dukota dutanga amafaranga, mugabo uyu munsi turonse inyubakwa y'iwacu y'igihugu twitirirwa. Uyu munsi umurundi ari muri kino gisagara ntazobura aho agendera ngo bamwakire, kuko mu minsi iheze aho twahora dukorera ntihaboneka cyane, hari hato. Mugabo uyu munsi uravye ni iteka ku gihugu, kuko umurundi ahagaze hariya hirya ku musozi wa Kigoma wose arashobora kubona iyi nyubakwa, arashobora kubona ibendera ry'u Burundi rihungabana. Nico gituma rero twokwishima kuri uyu munsi ko iyi nyubakwa yuguruwe ku mugaragaro. Mwabonye yuko twatewe iteka n'abantu batari bake, indongozi z'igisagara ca Kigoma ndetse n'indongozi nyinshi zaje ziva mu gihugu cy'u Burundi, dutanguriye kuri nyeniteka munyabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, hanyuma tukabona ba burumatari b'intara ya Rutana n'intara za Ruyigi, intara zindi zose zihana urubibe no n'intara ya Kigoma. Rero twabonye n'ugwaruka rwinshi rwaje kuraba bino birori, rwaje ruva mu Burundi. Ni ukuvuga yuko duhafise umwizero mwinshi n'ibikorwa bizoberaho ari iby'akamaro ku gihugu cyacu, ndetse bijanye no gushira mu ngiro imbonakazoza y'igihugu cyacu, aho tuvuga yuko igihugu kizoba mu 2040 igihugu cifashe, mu 2060 igihugu giteye imbere. Rero murabona yuko ari intambwe itugeza kuri iyo mbonakazoza, kuko dutanga uyu munsi tuzogera mu 2040 tufise inyubako nziza, ndetse n'umugambi tufise no mu bindi bihugu. Aho ubuserukizi bw'u Burundi bwose buri, tuzogerageza kubaka buhoro buhoro, hanyuma musange izina ry'u Burundi mu bakungu byubashwe. Turashimira cyane leta y'u Burundi yashize mu ngiro kino gikorwa. Tumenyereye akenshi iyo inyubako nk'izi ziboneka ziba ari imfashanyo,
mugabo twabamenyesha yuko uburyo bwose bwakoze hano hari uburyo igihugu cy'u Burundi, leta y'u Burundi yatanze. Byatwaye uburyo butari kure cyane y'imiliyoni imwe y'amahera y'abanyamerika, hafi imiliyaridi 2 zirenga ko gatoyi z'amafaranga yacu mu Burundi. Murabona ko izi nyubakwa n'ubwo buryo biberanye. Turashimira cyane umuserukizi w'u Burundi hano muri kino gihugu uko yavyifashemo neza, ntiyakoze nk'abandi bashobora gukora bashira inyuma, mugabo we uburyo bwose twamurungikiye mu gihugu yarabukoreshe neza, nico bituma mubona iyi nyubako. Umwanya ni umwanya muto kuko yakoze mu mezi 12, amezi 12 inyubako yari iheze. Turashimira rero abakurikiranye bino bikorwa, tugashimira na societe yubatse bino bikorwa kuko ntiyaduhenze, yakoze neza, na societe de surveillance yari igizwe n'abarundi nabo nyene barakurikiraniye hafi ku buryo mu mwanya wari utegekanijwe byahuriranye, hanyuma igikorwa barakidushikiriza. Mu bisanzwe nk'uko mubizi twama dufise imigenderanire myiza n'ubucuti bwiza n'igihugu ca Tanzania. Intumbero ya ujirani mwema ni kugira ngo abarundi n'abatanzania nk'uko dusangiye umupaka twame dufise imigenderanire myiza, dukomeze ubucuti. Hanyuma tugiye gukomeza ubucuti na cane cane twibande ku mutekano hagati yacu, ntihagire uwuhungabanya hakurya mu Burundi canke aha turi muri Tanzania. Rero izo nama tugeze ku mwaka wa 20, aho izo nama zagiye ziba, ngira ngo mwarabonye mwebwe nyene yuko umutekano hagati ya Tanzania n'u Burundi wagumye wifashe neza. Rero byavuye kuri izo nama ziri hagati y'abarongoye intara zo mu Burundi zegereye umupaka wa Tanzania hamwe n'abarongoye intara yo muri Tanzania yegeye umupaka wo mu Burundi. Nibijanye no gukomeza umutekano hamwe no kubana neza kwa bene gihugu b'ibihugu byacu bibiri. Abarundi baza muri Tanzania mu bisanzwe hari amategeko bategeza gukurikiza, ico kimwe n'abatanzania baja mu Burundi. Hariho impapuro bategeza kuronka bakaronsa kugira ngo bashobore kubaho neza, bashobore kumara igihe bahawe neza atankomanzi. Ivyo rero biri mu mategeko ivyo bihugu bibiri byahanye. Hanyuma hariho gusangira n'ibidandazwa ndetse guhanahana ibidandazwa, ivyo byose biri muri mwumvikano ugirwa muri ujirani mwema. Hanyuma ngira ngo inkuru woyibwira yovugwa n'uwayiboneye. Nico gituma kubera turi kumwe n'umuserukizi wa hano ashobora kubaha ido n'ido y'ivyo bintu, we yama yakira abo barundi baza kumwitura. Hamwe no bivuga mvuye mu Burundi uyu munsi ngo havamo mvuga muti ndiko mvuga ivyo ntabonye canke ivyo uyu yambwiye, reka we nyene yavyiboneye abibabwire ingene bimeze kuri tera. Murakoze. Ikibazo kijanye n'abarundi bagira ingorane bariko baraza canke bariko barataha mu Burundi bazi no muri Tanzania canke bataha basubira i Burundi, ni ikibazo kimwe mu bibazo bikuru mbere ubuserukizi bw'u Burundi hano Kigoma bwama buriko baragerageza gutorera inyishu. Munyakubahwa munyamabanga Ntayegayezwa hejeje kubabwira yuko nkuko namwe mwabivuze twari mu bihe vy'umubano mwiza, cyo bita ujirani mwema, inama ya ujirani mwema. Ibibazo bene ivyo twama twabivugiye mu nama za ujirani mwema, ariko kandi no ku munsi twama twabivuganye n'indongozi zitandukanye hano Ikigoma. Ikibazo ahanini cy'abarundi bagira ingorane ahanini kiva ku kubera
abinjira mu gihugu cya Tanzania badafise impapuro za ngombwa zibaha uburenganzira bwo kwinjira mu kindi gihugu. Ego imigenderanire hagati y'u Burundi na Tanzania ni myiza cyane. Egome nta bisanzwe nta mafaranga arihishwa amwe ya visa hagati y'ibihugu nk'uko bisanzwe biri mu muryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko. Mugabo kuva mu gihugu ja mu kindi utegerezwa kuba ufise impapuro z'inzira. Ingorane rero abarundi benshi barinjira izo mpapuro batazifise, ariko hagati rero y'u Burundi na Tanzania na cyane cyane hagati y'intara ya Kigoma n'intara zo mu Burundi bihana imbibe barumvikanye barashiraho urupapuro rwa ujirani mwema rwo bise ugw'imigenderanire ugw'imibano myiza. Urwo rupapuro mu bisanzwe rumara indwi zibiri. Ni urupapuro ruguha uburenganzira bwo kuja kuramukanya hanyuma ugataha. Urwo rupapuro rero ruratangwa, ariko rero abarundi benshi cyane bararutora, hanyuma ugasanga aho kubahiriza ca kiringo c'indwi zibiri baciye bamara amezi 3, 4, 5, umwaka, mbere ugasanga batanguye n'ukora ubuzi bahembwa. Amategeko rero y'igihugu avuga yuko kugira ngo umunyamahanga ashobore gukora akazi ahembwa ategerezwa kubanza kuba abifitiye uburenganzira. Ivyo vyose rero ntibarinda kubirindira. Uburundi arinjira akaca arondera hakora. Murumva yuko ivyo byose abari kabikora inyuma y'amategeko ya Tanzania. Kenshi na kenshi rero bafatwa kubera ivyo, kandi barahanwa kubera mbere baracishwa imbere ya sentare niyo bacira urubanza yikurikije nyine iryo tegeko ryo kwinjira mu gihugu nico gukora akazi. Dufashe nk'abarundi bafise ibibazo n'ubutungane hano muri Kigoma, abarundi dufata yuko baba amajana 8 bari mu mabohero ya Tanzania yo muri gaha mu ntara ya Kigoma. 90 ngira ngo na 5 kwijana musa dusanga yuko abo bantu icyaha bagirizwa ari kuba binjiye muri Tanzania bakahaba canke bagakora akazi batisunza amategeko. Nico ahanini nka bose mbere uko twobivuga. Izo rero ngorane nyamukuru nkuko bivuze mumenyesha makuru nivyo usanga abene gihugu bagira, na cyane cyane iyo bariko barasubira inyuma mu Burundi, kubera aho baciye bakababaza impapuro basanga atampapuro bagifise akamaro kubera igihe cazo kiba cararenganye. Ariko rero twarabishikirije abadukurira mu bushikiranganje, kandi baragikoreye ko ubwa mbere kubijanye n'izo mpapuro. Murumva urupapuro rw'indwi zibiri rumara indwi zibiri ni ruto, kandi abarundi benshi baza baje kurondera ubuzi. Harashizweho urupapuro rwa ujirani mwema rumara amezi 3. Ubu rero rwararungitswe iyo rutegerezwa kuja kugira ngo ubutegetsi muri Tanzania ugwemeze. Twizere ko mu minsi ya vuba ruzoja mu ngiro, nigo rero ruzokuraho izo ngorane zose zuko abantu binjira bakoresheje ujirani mwema y'indwi zibiri hanyuma bakagasanga bamaze amezi 4, 5 mbere na yarenga. Muri make nuko no kwishura ico kibazo. Nivyo nariko ndavuga nyene, iyo hagiyeho itegeko canke bivuye mu nzira izo zose hakaba umwumvikano bahagashikwa ku ngingo, ni ngombwa yuko izo ngingo zubahirizwa.
iyo ujirani mwema yari yagiyeho kubera ibiganiro hagati y'intara ya Kigoma n'intara bihanye imbibe zo mu Burundi. Ivyo biganiro tubibutse yuko byatanguye mu 2004 niho ivyo biganiro muri ujirani mwema byatangura. Uko ibiganiro byatera imbere baratevye barashika kumvikana yuko ubwa mbere ugo rupapuro rwubahiriza nako gorohereza abantu baba hafi y'umupaka kugira ngo baze barashobora kuramukanya canke baze baraja mu masoko ya hagufi ahantu batamara igihe kirekire. Ico gituma rero bari baruhaye ikiringo gitoyi c'indwi zibiri. Mugabo kandi baca bavuga bati uru rupapuro ko gwerekereye abantu babana ku rubibe, ababanyi ku rubibe, reka turushingire n'uburebure aho umuntu adashobora kurenga. Bwa mbere barushingiye ibirometero 6. Mu nyuma kubera bya biganiro muri ujirani mwema, ibyo birometero barumvikanye bishika ku 10. Ariko rero murumva yuko kubera abantu kumbure kutamenya n'ibyo birometero 10 barabirenga, ugasanga mbere n'intara ya Kigoma barayirenze, ugasanga mbere barashitse n'ahandi kure. No babwira yuko kubera ivyo biganiro n'ivyo birometero 10 byaratevye, abategetse mu ntara ya Kigoma baremera yuko ujirani mwema ishobora gukora ku ntara yose ya Kigoma mu icazira ko ari kurenga urubibe rw'intara ya Kigoma. Mugabo rero hagumyeho aho bategerezwa kubahiriza ikiringo c'indwi zibiri. Aho vyavuga iki nk'umuntu afise inshuti umugenzi kure mu ntara ya Kigoma yarashobora kuja kumuramutsa muri zo ndwi zibiri akabatasha. Umwihwezo rero indongozi ubutegetsi bwa Tanzania bwagize bwasanze benshi bakoresha ubwo iyo murekarengane ya ujirani mwema baca bajana kure bakarengana n'intara ya Kigoma bakamarayo n'amezi, mbere hari n'abamarayo n'imyaka. Hama rero ubutegetsi bwa Tanzania buti reka mu kurindira yuko urupapuro rubaha uburenganzira bwo gushika kure ruboneka, tube turasubira kuri ivyo twari twashise ku bwa mbere, no kuvuga bya birometero 10, ariko kandi tugumizeho za ndwi zibiri. Ubu rero niko biri, vyavuye ku kubera abantu benshi bagiye kure bakoresha ukutariko ubwo rupapuro murekarengane ububasha bwatanga. Ariko turi mu biganiro nkuko ndababwiye, ubushikiranganje bwacu bubijejwe ndabivuga uko bwarakoze ibikenewe, turindiriye yuko ubwo rupapuro murekarengane rw'amezi 3 rumara amezi 3 kandi rushobora gutuma umuntu ashika kure ruboneka.